appeal kharā tharan chili, competent authority jiakha aruiwui district li, DC lapai, SDO lapai, athumna khami eina khayang tharan chili, khanishida, matishida mataimeida misā china. Chieina aruiwui right to fair compensation hili multiplication factor da kharā chi, kala solatium da kharā chi, court na khami chiwui chang chieina Act kasemli Parliament na chithāda chiwui provision chi kasangna. Chieina ina chi asam kateonao detail sāmeida ina hāngga. Chili ina atam tarākha makhuiluika, kha hiwui right to fair kajiwui ningrin chi, chithei china, yaruili. Hiwui ngalei hi central government na hi khuingai chiwui ningrin chi chithei chi, aruiwui section 11, right to fair compensation wui hili chithāda zanga. Chieina chili section 26 li kahāngnava, hiwui asama kateonao relate sāngai ina. Ata ina hāngkahai thāda, compensation miura tharan chili, LARR Act chiwui first schedule chi, chili ithumna compensation chi, chili base sālaga khami tharan chili, first schedule chili section 26 da pan. China khi pankhala jiakha, section 26 hina khi hāngkhala jiakha, first preliminary notification, thāda notification dala hoi, hili kathāda section 11 li khami tharan chili, market value chi chieina khuiyangkahaina chi. Ngaleiwui aman. Kala kathukli ngalungda sākapaira khala chithā chi. Chieina chi katonga chi sāli thāda chithāda sāra. Chieina 3C china kali sāda miphu kaikhana awui ngalei chi mayongaiakha, makhuingasakngaiakha, chiwui objection chi leika maleikhala, chiwuila 3C chili thāda sāra chi. Chieina ithumwuiliva chikathā chi tarākha maleimara 3C wuiva. Ithumva thāda compensation wui amount va chi, chiwui dispute ra kachungchangva. Iva ithumla thāda shongfa khamathā khaung hakkasang chi ithum katongana welcome sāpapamda khaleina. Kachikathāwui yāmgui kachangkhat, yāmgui kala aruirui pamda khalei shim chili sāchuiakha chiva, hithāda kateonao theivālaga sāmihaolu, i hi changva i shim khangateila maleimana, hi changliva i objection lei kajiva chi, chikathāli objection chili kahāngna. Chieina 3D hiliva kathā leikhala jiakha, declaration of acquisition. Hi khuihaora da government na, central government na notification akha shokluira. Athang hi khuikhavai ithum chukmachuda lei kajiakha, kala athang survey kasākha chiwui thiliva hi khuihaora kajiwui declaration of acquisition. Ye, khuihaora kajida. Chila, athang hāngkahai thāda, hila mathālāk eina publish sāra, gazette notification shokki kajina. Hi declare kasāwui kakhalatva, ngalei chi central government wui ngasāhaora, highway pāshiwui ngasāhaora kajiwui intention na chi. Ara kali sāda chi kupkahailiva, ithumwui 3G da nathumna arui hāngchingda khalei chi. Chinava ara khuihaora declare sākahailiva compensation amount chi kayākha misikhala kajipa chi, chi consultation atamna. Chieina affected or interested party bing china iwuiva hiyākha hithāda sāmilu, iva hi khuingaiya kajipa chi. Chithāda arui LARR Act chilila chithāda zanga. Chieina notification pa chiva aruiwui Imphalwuila zang, ara Maram Biren Wakshongwuila zanglaga ngarumda shok china. Kha kathā khalei jiakha, chikathā consultation wui hili ina download sālaga khayang tharan chili, khipākhala objection chi kaphungwui nao akhala marāmana. Kha Meiteinao mang e thāda ina yangkatā chi, athumva athumwui ngalei hithāwui aman hiyākha nungzanga, hithāi khala ngalei chi iwui thāda kali sāda, iwui hi kayākha eina tangda sāchur khala, area kayākha eina tangda khuiki kaji khala katonga chi thāda kachungkha rā china. Kha ithumwui kaphungnaova akhala mazang jiko. Chieina chi, chiwui competent authority china ngazek ngoklaga dispose sākina. Dispose sākahaiwui thili mangli ne compensation hi miki kaji hi. Chieina chithāda compensation chi nganingkahai tharan chili, hiyākha mira da nganingkahai tharan chili, kali kasāda mipa china chiwui compensation chi mamayāngaiakha, chiwui procedure pa chiva ana request akha sāra. Arbitration akha, arbitrator, maningakha arbitration li refer sāmilu da. Chili arbitrator kajipa hinava kathā leiakha mediation kathāna, party khanili third party akhana zangzeklaga aniwui makhanyā dispute khalei chi resolve sākhavai. Chithāda ana khararchan sāki kajina. Khararchanna arbitrator hi khakapang tharan chili party khanina kapanga. Arbitration and Reconciliation Act 1996 wui athishurdava, i eina mi akha hi dispute khaleilaga third party li refer sālaga hi resolve sāmingasaksa jiakha, anala khamayā, inala khamayā mi akha chi kapangra. Maningakha iwui theikhangarok, ili ngahānkhangai mi akhali ina kapanglaga cho chithāhaosa cho chiya, a chi disadvantage sāhaora jina. Chieina kha hiwui National Highway Act wui procedure liva central government na kapangra da kapihaida lei. Chieina hiva aruiwui exception lei. Arbitration Reconciliation Act wui exception na. Chieina hiwui Act wui athishurdava central government na kapangra. Hi khipā marao khala da ina chukmachuiya, arbitrator hi. Kachangkhatva kali sāda atamwui competent authority chi central government na SDO akhali, SDM akhali kapangai sāsi jiakha DC pala sāpai jila. Chipava a hi third party ngasā jila. Athang SDO eina interested party, affected party chi khararchan sāla mamayākhangarok dala amount chi. Chieina ani chi DC li refer sāpai jila chipa. Chili chān khangachek chili DC pa chi mazangmana jila. Kha kachungchangnava competent authority hi DC li, deputy collector, district collector hili kapanga jina. Sāhaokida government employee maningakha retired employee akhali thāda kapangpai. Chipa china khikhala athang chān khangachekli khikhala makazang. Chieina ana chi arbitrator akha sāda ana arui dispute chi resolve sāmiki jina. Chili kali sāda competent authority wui eina, central government eina, ina example akha, lupā nawui ngalei hi lupā 1000 mihaoga jikahaina. Award sākahaina. Chi mamayāngaithukida mipa china arbitration li refer sāmilu da, arbitration li refer sālaga, arbitrator pa china Thākha naniwui hi sākhamaku eina kupsangsei da ana sāda tākahaina. Awui china final na. Chithākha atang sākhamikahai chiwui chili lupā maku chila samsānra, kala chiwui atam khuikahai jihaora le. Chili atam zangkahai chiwui lupā makuwui interest rate chila sangmiluira da hāngda lei. Chieina, kali sāda arbitration wui award chi, chili competent authority runo, maningakha affected party na mamayākhangai leihaolu. Thākha appeal sāra khala kajina. Chithākha chiwui procedure chiva atang ina hāngkahai thāda Arbitration and Reconciliation Act wui procedure va chi follow sāhaora. Chivawui procedure athishurdava atang ina kahāng thāda arbitrator hi party khanina kapangli jina kha National Highway Act wui athishurdava arbitrator hi central government na kapangra jikahaina. Kha from that time onward, chiwui thiliva, aruiwui Arbitration and Reconciliation wui Act wui procedure chi follow sāthuihaora. Chiwui procedure athishurda kathā khala jiakha arbitration wui award chi challenge sāra jiakha civil court li vāra. Civil court chi hi Principal Civil Court da hānga. Kha chi chi ithumwui ngaleiliva chikathā maleimana. Chieina district judge pa china civil court chi ngasāra. Chieina civil court li khavā tharan chili, kali sāda mipā china chili court li khavā tharanli ina atang hāngkahai thāda arbitrator na katā china final sāhaora jihaokida vai da chiwui timeline la lei china. Timeline chi kathālui khala jiakha katonga hearing argument katonga kasā hi kachāng tharukna. First, complaint, written statement or counter statement chi khuiserlaga, sāki tang khuiserlaga, chi kupkhaleoda time, limitation time chi run sākahaina. Chi run kasā chi kachāng 12. Kachāng 12li arbitrator pa china chili ana order akha, award akha, decision akha tāphungki kajina. Kali sāda ana matārarthulu. Thākha atam chi court li vālaga 6 months extend sāpai with the consent of both the party. Chila extend sālaga ana matāthulu. Thākha court li arbitrator li direction mimilu, award chi decision chi khuimikhavai da court li vāpai. Court have the authority and jurisdiction to dictate or order the arbitrator to take a decision. Court na awuili pangshap lei. Arbitration and Reconciliation Act wui athishurda arbitrator li na thaklāk eina award chi tāhaolu. Court na set aside sālu, mayāhaolu, dismiss sālu chi mahāngpaimana. Kha decision chi khuihaolu da va chithāda tāpai kajina. Ara, chiakha lei, mai thāda arui 3H kathā chila, arui paisa mikashokwuila, chithādala leipapamma. Central government na competent authority li paisa chi deposit sāra kaji leihaira. Kala competent authority china beneficiaries bing kala claimant bing chili paisa chi atam chāda mahuinaola mira kaji chila leipapamma. Kha chiwui timeline zangva chithāda Act chiliva mazangmana. Kha chi proper verification kala aruiwui zatkhanā athishurdava direct to beneficiary account. Tiya, aruiwui account hi shongrok haokida direct beneficiary account chili sangmiki kajina procedure pa chiva. Kha chili arui paisa yaora kaji tharan chili dispute kachungkha rāshokpai. Chipava shimkhur akhana paisa hiva ali masangpaimara, ili sangra, sāleipai jila. Shimkhur akhawuida pheisā chi ngalei chi. Sāhaokida chiwui apportionment kajipa chi akha lei. Ana kayākha samphangra, ana kayākha samphangra, ana kayākha samphangra, chi kalik sāda shimkhurbing china mayāngaroklaga, ishimli 20% mayarmihaolu jisi ja, chili issue maleilui jina. Kha kaikhana khararpana da, ina 50 khuira, anili 25, 25 milu jida leihaiakha, chila civil court li vāfura. Civil court na determine sāki jina. Chipa chi, chikathā chithāda sāngvāhaowa jina. Ara, kathā khalei jiakha ithumwui hithāda china procedure na. China kathāda acquire sāra khala, ngalei hi National Highway Act wui alungli chithāda kathāda ngalei hi central government na kathāda acquire sāra khala, kala chiwui lungli compensation chi khipā kathāda mira khala, khipā pāngli sangmira khala chiwui china. Kha ara compensation chi kathāda determine sāra khala china. Pheisā chi kayākha samphangra khala kajipa chi, chipa chi ithum katongawui vang kannai. Aruiwui, athang ina hānghaola, right to fair compensation and transparency in land acquisition, rehabilitation and resettlement wui Act hili, first schedule china compensation hi kathāda pāra khala, chākra khala kajipa chi, china explain sāi china. China, athang ina hānghaola section 26 chi, land value chi, kachi atam eina khuira khala kajipa chi, chili zanga. Section 26 li kathā khala jiakha, from the date of notification, chipava aruiwui section 11 pa china, preliminary notification da section 3A National Highway wui eina chapchai ani chi, correspondent ni chi. Chi aniwui china, from the date of, arui declaration of intent, chipava hi ishi khuihaora, khuikhavai ningrin leihaira da khuingaiya kajipa chi, chithei kajiwui atam chi, chiwui date chi, chiwui eina land chi evaluate sāra. Chiwui atam chili market rate li ngalei chi kayākha leisā khala kajipa chi. Laga chiwui atam chili ngalei chili thingrong kayākha phorsā, han shirai kayākha ningaisā, chiwui chieina market rate chi athumwui experts. Kali sāda thingrong jiakha forest department wui eina horticulture wui, thingnā rahā jiakha horticulture wui, ya. Kala kali sāda shim kathā leisāhaolu, structure leisāhaolu, engineering department wui eina engineer chi hokalaga chiwui sāda assess sāki kajina china. Chipa chi Act li zanghaokida ithum mangacheiluipaimana. From the date of notification 3A, maningakha arui LARR Act chiliva, section 11. Chilila kathālui khala jiakha, ithumwui market value hi, arui ithumna, ithum lāk pāshongva pak mayorthummo. Shongfa ngalemli khipā yorchangda, maningla. Chieina, chila kathāda determine sāra khala kajipa chi. Chi chi, ithumwuili ngalei hi DC office na evaluate sālaga haisera kahai. Chieina evaluate sālaga kathāda khipā eina haira khala jiakha, ithumwui registration kasā tharan chili stamp duty da khuiwo. Madam Longna theida khaleina ya. Ina ishi madam wui eina ngalei akha khuihaira, lakh 5wui. Chili ina sale deed chi khuivālaga register vāsāki kajina chi, iwui, ara iwui sāhaora kho da government court li haoki kajina chi. Chili kathā khala jiakha area chi yanghaora, sub register pa china, SDC na sāda chi. Area chi yanglaga, apam china kachi apam khala chi yangra. Kachangkhatta ngalei pa chi, iniva crore akhawui dala chi. Alungliva ina ali paisa mihaila chi, 95 lakhs. Kha sale deeds liva 5 lakhs mang chi kathei dala. Ya? Black liva 95 lakhs dala chi. Thākha chi asama khiwui eina 5 lakhs mang sāhaokhala kha ina stamp duty pa chi mamikhangai dala. Chila asama lakh akha lakh khani da zangrao lakh kathum da karaoki jila. Ina paisa chi shivāmhaokida ina chithāda hukning chipava chit sākida ina khavādala chi. Chili yo nawui lakh phangāna, thākha hi stamp duty va kachangkhat lakh phangā va thing maku, thing tharāda phangā mang jila chi. Kha ana chi eina mayangmara, iwui lakh phangā china. Government hila thangmeilāk eina leida khaleina athumna survey sāserhaina jila. Apam chi china jila phungrei tangna jiakha chiwui land value chi hiyākna ji athumna ready na stand akha leikahaina. Akha stand khuikahaina chi. Chieina iwui lakh phangā, ina lakh phangāwui sale deed mang khuirāsālala, asamava chiwui minimum ngaleiwui aman chiva lakh hangphangāna da awui record li zanghaokida lakh hangphangāwui stamp duty chi sangmi. Chiva iwui sale deed liva ina lakh phangā eina lo, stamp duty liva lakh tharuk sāpai jila, ungtāpai jila. Stamp duty pa china chungmeipai jila. Pa sale deed pa china mayangpaimana jila. Agreement kajiva consideration jiakha mi akhana kapisā lupā thingkha mang lala lopaiya, crore akhawui chi, tera malemna. Kha registration chiliva, chiwui actual land value pa chi yang china. Chieina, ina athang kahāng chi, ithumwui ngaleibing hi, hiwui subdivision, kala hiwui area, hiwui eina town, eina kayākha tā, katonga chi athumna survey sālaga, akhana mayanghaina chi, land value chi, chiwui minimum pa chi. Chiwui minimum chili kateonao kāmeilaga mira china. Ya, chi, per square feet li. Chiakha leiya ko. Laga arui, rural area hiliva. Rural area hiliva multiplier factor da kha. Arui first schedule, LAR Act hili multiplier factor chi hi zanglui china. Hina kathā leikha actual land value into two. Thākha nana nawui ngalei chi lupā sākhaniwuina jiakha, yang square feet li into two jiakha two twos are four. 400 ungta china, multiplier. Athang kathāda ina hāngngai ko hila, multiplier factor hi asama parliament bingna hi enact kasā tharan chili court na kathāda lastly compensation chi kathāda mikhala jiakha chiwui amount chi kachungda mihaokida, hithāda rural area li kachungmei mihao, urban area li kateomei mihaokida, athumnala accordingly chiwui chi khayanglaga, ningkha hili teolai misālala, court li vāluira, chili court na chungmeida miluira, chiliva court na chatkhana theikakhui chili ngarumhaosangngai da hili multiplier two da sangngai. Kala urban area eina tākhamei, nganaikhameiwui chila leisai, kha chipa chila tākha one to two kajina, kha chiwui chila ara chila maleithura. Just rural area na kha two sāhaora da leiluikahaina chi, amend sālaga, notification eina. Chieina hili, athangli, ina hāngkahai thāda, thing runo, thingna raha runo, shim runo, structure khalei katonga chila, chili chithāda assess sāhaora chi. Assess sālaga, katonga chi compensation value chi akha khotshok haora. Khotshok kahai chi athang ina ngalei mangliva lupā sākhani haira. Kha chili thing kathā lingsang kahai, tu katekwui katonga changlaga lupā sākha, chi sākathum haira. Thākha land wui value chi sākathum haira ko. Chili solatium da kha. China 100% to the actual market value. Athangwui market value china 300 haikha solatium china 300 li 300 mataisangki. Ya? 300 li 300, 100% haola. 200 kha 200 li 200. 100 kha 100 li 100. Chithāda 100% mataisangra. Hina khi maramwui vang khala jiakha, inconvenience. Khalei sāda mi kaikhawui shim chi shongfa pākashok eina, shongfa kathar khaung eina, shim rida pam kasā chi, katonga sākahailaga, katharva sākahaira jila. Chili kayākha mipā chi inconvenience leira. Maningla, emotional attachment, shim chili pharākasangnaobing chi kayākha, shim chili kayākha leishirao, ya, ithumla leite. Thāda pharākasang rarkakā apam chi, thāda chili vākān kha yangunglāk chida ithum. Ya, chikathāwui. Kala awo ayiwui, ishāwona ili, awo ayina, thingham hi, ngalei hi leirākahaina. Chieina government wui highway expansion hili hi rākhuikahaina jiakha, chiwui emotional attachment, chikathāwui katonga chi government na yanglaga, athumli khikhala chikathā chi emotional attachment kala inconvenience chi ithumna khikhala masāmira sālala, hithāda paisa eina 100% milaga athumli suiphanepsa, ringphāngasaksa da 100% solution hi sāda ngarumsangmiya jina. Chieina final award liva kachangkhatva athangwui market value into two laga 100% jihaokida four factors matina wo. Baba athangwui two chili chapchāda two rāngarumsanghaida multiplication factor katonga ithumwui market value chieina mati sāda ithum samphangki jina jina. Ina thāda, athangwui kali sāda, ina kateonao zu chithākhaila lei, athangwui stamp duty wui chi tarākha hānghaira yang. Kha kali sāda, chikathā ngalei chi akha apam akhali, chikathā evaluate sāsā chi maleisāsi ja, chiwui ngalem chili, zingkum kathumli masuitāla, recently lokahaiwui register sale deed chi compare sālaga, chili masuitāla, chili kateonao henmeida evaluate sāra jina, market value chi. Chila thāda chili zangpapamda lei. Aruiwui, arui thāda ithumwui aruirui apam hili shokda khalei, ya, pung apāda khalei chili ina touch kateonao sāngai. Hiwui right to fair compensation hiliva, any structure after the notification issued under section 11 li sākasang, improve sākasang katonga hi compensation mamipaimana. Honda hi sākahaiwui tharan chili, chili zangkahaiya JCB shikachinla, manpower mi shichinlaga structure semsangkahai, sākahaiwui chi, final compensation nali nana samphangki kaji nawui ngaleiwui final compensation miki kaji chili katatki kajina. China right to fair compensation chili, chithāda chiwui provision chi lei. Kha National Highway Act hiliva 3A wui, arui declaration of intent notification shokhai tharan chili, chiwui thili improvement masāpaimara kajipa chi, chi explicitly makapimana. Thākha sāpai kajila maningkho. Chieina, kathā khalei jiakha, kali kasāda chili improvement leihaisāsi ja, kathar sākasang leihaisāsi ja, chila compensation va tānpai. Kachi ko chieina matangpaimana. Ningsanglāk eina nganāmilu. Ina khiwui eina chi, chikathā chila leihaokhala yang da chukmaja jina. Chipava kali sāda Ina National Highway chili iwui shim akha semda lei. I chili pamlākra da. Laga chithāda declaration of intent wui notification chi shokhaira. Chili objection maleikhala da khangahān tharan chili i objection masāda leite. Ila shim semda lei, iva pamkhavai khangatei lam lei, i hi kupsang phungra, iva chili pamkhavai kasāna, iva mayo phungra. Chieina nathumna hi khuira jila i mamayāmara, nathum shongfa chi kaji kaji divert sāngai sāranu, iva chili leira. Chieina window makāla, khamong makāla, i mapampaithuki da ina semsangdala. Ya, chi improvement rāhaira chi. Kachikathāwui case kathā leira kachina chi. Hiwui maraktala, ara declaration of intent laga section 3 pa china declaration of acquisition. Ara khuihaira kho kajipa chiwui. Government, central government na akhavang sāhaira kho kajiwui chi. Chiwui marak chili improvement kasā chi. Kha hili kathā khalei jiakha, hithā improvement kasā hiva, hiva well documented sāphungra jina. Chiva authority concerned wui khamayā khuilaga improvement sāpai shi. Hithāda sāpai kaji chi, chieina matangmakho. Authority wui knowledge leiphungra. Iva hi sāra kho, iva window pa hi, khamong pa hi, upstairs li iwui stair semkahaora, phaklang makhalei masāpaimana, phaklang semhaora. Khali shuna kathāda pampaira khalei. Chipava, declaration of intent eina real acquisition hi, atam hi kasāngna vāpai jila. Chungma khani vāpai jila, kathumla vāpai jila, matila phangāla vāpai jila. Thākha inava thāda chili, hanla, iwui thingrongla, malingsangla, maningla khikhala improve masālākla ina maleipaila. Maningla han theishiraira ingra, or shimla sāphungra, naongarāla kadili mayinmara, chiwui. Chieina, chiva concerned government li inform sāra. I hithāda sāra, hithāda semra, improve sāra, kaji chi, chithākha, chi asama compensation chi tānpai china. Maningakha, chiwui concerned authority wui knowledge kala khamayā mazangakha, mamayāmara china. Chieina, hili kathā khalei jiakha, first, na building plan wui approval chi leila. Ithum kaphungnao sāhaida kaphungli sāhaoda hikathā hi malei jila. Kha na Delhi li akshita vāyangra. Delhi li yang kathā khalei jiakha, nawui shimnao veranda wui chili, thāda taru shir zanghaowa da, kateonao wall nao chi, kateonao thāda check eina, thāda pan sāki jila, municipal corporation li inform sālaga permission akhui jite. Nawui nala chi kateonao chuikān sāki jila, any improvement. Nala story chi ithum mathong paisa leiakha tarākha sākapai, chili masāpaimana. Story akha sāra jiakha chiwui permission. Story khanina jilaga kathum sāakha china penalty sālaga sākahai phungki jite, permission mazangakha. Chieina building plan approval kaji hila. Kala ngalei hi agricultural land Imphal liva chithāda leite. Ithumwui phaora da, arui, agricultural land hili homestead land da, inkhon hi masempai, nathum kayā theida leira ya, Imphal lila, ngalei leida. Makaram kathā hi illegal sāi, aruirui hi, Tangkhul Avenue la chi papamna, shim semda khalei chi, government li khamayā mazangla semser jina chi, laobukna chi, aruiruila land record li laobuk da lei jina. Arui, inkhon da maleimana. Chi chi kachangkhatva, chithāda shim masemranglakha, iwui laobuk leiya, kha i shim maleithura, ili hili shim i ngayingkhavai pamkhavai da, shim semkhavai da, DC office li permission makhuilaga, chiwui penalty chi, agricultural land eina homestead land kasem khavai penalty chi, paisa chi, tax chi sānlaga, onkhuingarok ser jina. Ara Pampawui minala, Chikathā ishinala chungnada tāpan haokida chi saklāk eina thingaira da, chiwui chi, loubuk khalei hi shim masempaimara da, chiwui permission kakhui chila ara saklāk kahaina chi. Chikathā committee kathāla semlaga tarākha leikahaina. Da china, nawui land use wui certificate chila leiphungra kajina. Da hikathā hiva ithumna leikaphungli, hikathā hikathāda, hikathā hikathāda masālākrang kaji, kathā akha dala maningla. Laga nathum akha leidala, NOC da, no objection certificate. Ya? Hina kathā leikhala jiakha fire department wui eina khuiluiki kajina. Kali sāda, arui Delhi kathā si chi, ya. Ina shim kasem, pollution wui control einala, forest department, ithumwui forest na chinglu chila chi. Forest department wui eina, Airport Authority of India, kali sāda airport chi hili leira. Nawui shim chi nganailāk eina hili chuilāk eina sempai jima. Aeroplane khung khavāli ya, obstruction sāpai china da. Chieina chikathāwui permission, nawui shim chili, asama shim chi pamra jiakha, taru, water supply chi darkar sāluira chieina water department wui einala permission kakhui. Chikathāwui certificate chi tarākha lei china. First, asama completion certificate, shim semkapaira chiwui certificate, occupancy certificate, ara i shim semkapaira, zangpamhaira chiwui certificate, kathā katonga chi zangakha, ithum khipākhala kali sāda shim improvement leisākha chiwui, chi maleiakha, asama DC office na complicate sāki jiakha, sāki jiakha, hiwui hi, nathum leila jiakha, ithum khi ngahānkāra khala chi. Ara, ithum hili, athang 3A chili kho, and 3D wui marak chili shim kasem chi mihai china. Kha 3D wui chili va, 3D wui chili va, mamayā thathu china. Chiva nawui ngalei maningthuwa china, chiva atam chili va. Declaration of acquisition china, tuipa chi ya. Declaration of acquisition, khuikahai chi i khuihaira da central government na chi declare kasāna. 3D wui thili va, nana shim sāsangsi jiakha, ina hi muichaohaira chiva. Chiva asama, nana compensation katān chilila, authority concern na yangmingailāk sālala, chi kasak rāki jite. Chiva va 3D wui declaration of acquisition chi rākhalei da va, chiva central government na ishi ngalei ngasāhaira chi hi declare kasāna. Chieina ara nathum aman chi rākhuilu, paisa chi rākhuilu da, next step chi sāda vāhaina chi. Chieina 3D wui thili va, there is no question. Athang va 3A wuili va silence sāya chi chi, masāpaimara chi va chi maleimana. Kha sāsākha hiwui procedure chi ngākphungra kho, permission va zangphungra kho, knowledge va consent va zangphungra kho, kachi va china chi. Hili ina matailāk kahai akha hāngga. 3A wui thili, kala right to fair compensation chili, section 11 notification wui thili, eina nali compensation paisa chi maningranglakha eina tangda, nawui land value wui interest rate zatda leida. Chi nathum theida leira ya. Land value wui 12% interest rate zatda lei china. Athangwui multiplying factor kala solution va chi mazangla, athangwui first lupā 300na jiakha, 300wui kum kachida 12% interest miki china. Government na, nali paisa chi compensation chi mamiranglakha eina tangda, nawui, aruiwui, nawui ngalei hi athumna declaration of intent da aruiwui section 3A chili notified sākahai tharan chili, kathā khala jiakha, mapu akha sāda, yo, hiva government na khuingaiya kaji hi laoshok haina. Chithāhaokida nana ngalei chili tarākha sāsinglala makannālungra da na khuihaoki jila. Chipava Assam achina khuipapamhaoki jida. Ina arui thingrong tik lingsanglala, tik hi zingkum 10 zangra da ninglao zangra. Makannālungra zingkum khaniwui thili, kathumwui thili athumna khuihaoki jida. Chieina ina shim semsālala, i sāngda mapamkhuimara. Khiwuivang khala jiakha Assam va, ashina ot sāhaora kaji hi masāngluimara. Chieina i mapamkhuimara. Da nali obstruct akha sāda leiva, nawui income samphang kapai, nana enjoy sākapai chi, nali deprive akha sāda leida. Nali masamphang khangasak akha sāda leida, ashiwui 3A wui notification pa china. Chi chi ain kasembingna chi theivāda, 10% hi nathumli compensation khamina wo. Atamli Schedule 1 wui chili ishiva 4 multiply 4, chipava value plus 2 into 2 plus 100% 4 plus 12% of your actual land value. Ya? Actual land value wui 12% kum kachida na 12% samphangda khalei. Chiwui intent manava, ithumna government na akhashida 3A hi declare sākahai tharanliva, improvement khipākhala masāmara chi hi athumna khuisina. Ngalei hi mashichinluimara, kala chili shim masāluimara, chili lui mavāluimara, or maningakha han theishirai malingluimara chi hi athumna contemplate sāda leida, achuk machuda leida. Chiwui vang eina 12% hi chithāda interest rate chi, chithāda government na mira. Nawui compensation chi mamiranglaga eina da. Nawui compensation samkaphang chi zingkum kathum zangla, zingkum kathumwui 12%, ya, 36% samphangra na, nawui land value wui. Na zingkum phangā zangla chithāda chungmeidala samphangra. Chithāda yangngaikho, ithumwui declaration of intent declaration kasā hiliva improvement hi maleiluipaimara chiwui ningrin leida leida chi. Arui thāda inava question and answer hi ina thāda vāhaosila, kala chukmachuiya. Chipava thāda khangateila leipapamma, kha thāda chili question and answer. Akhamang ina thāda machan sanghaoka, arui PMGSY, ya? PMGSY wui road expansion or road kathar kasem chi, chili compensation hi samphangpai ka masamphangpai khala chiwui question chi Redawui, ithumwui awareness program chilila ngahānpapamma. Ina chili khavai eina masamphangpaira khala, samphangpai da tai da, kha atam maleithukida chithang chi ina further thāda elaborate masāthu china. Government wui, public wui good, yarui katongawui kankhana samphang kapai, semkakāli individual akha disadvantage li mahaipaimana. Yaruiwui eina iwui shim khuingai khuihaolu, i maleilala thāshongfali pihaora chi masāpaimana chi. Kala ithumwuili right to property hi fundamental rights la sāsāpapamma, Article 19 lila mention sāsai, Article 30 lila sāda mention sāpapamsai. Kha chi chi 44th Amendment wui thiliva, right to property hi constitutional right, aruiwui legal right wankahaina. Chipava Article 300A hi athangwui right to property, fundamental right 30 wui eina khuishoklaga 300A li vāsangkahaina. Fundamental right zangva maningthu chi. I thāda leiphungra hiva khipākhana leimingalei makhuipaimara chipa chi, chi masāluipai china. Kha legal right, constitutional right chipava khuisālala fair compensation hi miphungra chi. Chieina PMGSY wui scheme liva compensation hi akhala mazangmana. Hiva state government li mibing chili persuade sālu, athang ina kahāng thāda highway khungwui darkar kasā, shongfa khaleiwui darkar kasā chi phaptāngasaklaga, ngalei chi sāpailakha eina tangda donate sāngasaklu jina. Kha kachikathāna i masāmara, iva hiwui compensation hi i ningchānga jiakha, aja aruiwui hili right to fair compensation chi LARR Act chi, chili ala chāna jina. Arui Schedule 1 wui, athangwui multiplication factor, solatium katonga chi PMGSY lila aja samphangrana jina. Kha hiwui procedure va chi, athang hiwui 2018, 13 wui pa hinava competent authority da akha leida. Ya, chipa china kathā leiakha district judge li vāchila. Kha highway wui hinava kathā leikhala jiakha arbitrator li vāchila. Arbitrator wui eina mamayāngaiakha district court li vālaga High Court la Supreme Court vāchina. PMGSY hinava kathākhala jiakha hiva civil court li vāpai, maninglala directly writ eina High Court li thāpai. Khisāda nawui ngalei chi namphu eina khuihailaga nali compensate masāsākha na vāpai. Kha chili ithum kha phaningngai jiakha chipava nawui ngalei chi PMGSY wui sāda khuihaisālala, khuihailaga nana kasai pamthuihai. Limitation period da akha lei, Limitation Act da lei. Chiwui chi civil wui case li limitation period chi chapchāda hiwui PMGSY li compensation khuiki jiakha chila apply sāra jina. Chiwui civil wui limitation period na 3 years from the cause of action. Cause of action chieina nawui ngalei chi kakhui zimiksho chieina count sāphohaora. Chili after 3 years nana court li vālaga iwui hithāda iwui ngalei khuihaowa, ili compensation maningmana sālala nali court na entertain masāpaishina. Kha chili condonation da leida, Limitation Period Act chili. Chili condonation jiakha nawui huikahaiwui chi athumna ngākmi kapai, yangkhaimi kapai. Kha chi maram chāli china reasonable ground. Khisāda na hi chithāda shokmahunglaga chi extend tālu. Extend tālaga Delhi li kazāt kangahā thuihaolu. Laga na hi ungdala zingkum khani tangkhai, zingkum kathumwui thili unglu. Chithākha na hi incapacitate, nana sāngai sālala na masākapai leisila. Chithākha court na, hi reasonable ground na. Hiva condone sāmipai, zingkum kathum henhailapai, henhaisālala da sāpai. Kha maram malei machālākla nana sāpamlaga court li zingkum kathumwui thili na ili compensation mifai, nana order tāmilu, direction milu, chitharanli court na, na atam chāda marāthura, nawui hi mashingkāmipaimara da dismiss sāmihaipai jina. Chieina hiwui hi PMGSY wui, you know, any nawui property hi, chipa constitutional right leihaokida, nawui ngalei chi aman mamila compensate masāla khipākhanala makhuipaimana, private party nala government nala makhuipaimana. Kha khuira jiakha compensation chi nana tāpai. Nana donate ninghaklāk eina sāki chila sāpai. Kha nana compensation ningchāngakha, always remember, your right to fair compensation hi, hina atam kachida hina determine sāra nawui compensation wui value amount chi. Ara, yaruili ata question leiakha, mipaira. Sir, ina akha ngahānhaoki. Arui section 26 wui, date of notification 3A ya. 3A chi, the date of notification 3A chi shokkahai chili, iwui luipam chili i lui mavāpaithura. One. Two li iwui shim chili i shim masāpaithura. Three, Thāda iwui guardian chili i hila malingpaithura kajila kaji hi. The section 26 wui yang, the date of notification 3A wui, chi shokkahai chiliva, i shim sālala, masālapai. Ramda iwui luili, lui vāla, mavālapaimarala. Ramda iwui kida guardian lila, chi masālapaimarala, kajiva chi hāngkhangai. Ningshire, la, singda china khavāt da hānghailo. Isi ni kari to haida, ui ni singda ke. Ina totally phāplai mo se. Ni ko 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 ko. Ai, kilam samne. I can manage. Kilam samne. Ina pamngai ni pamhaore. Ningshire cho. 3A, section 11 kaji hi, hiva declaration of intent ne. Central government wui ngalei mangasālākrang kho. Yo. Chieina, nana, nali warning khamine. Hi ichina khuikhavai ningrin leira kho kaji tharan chili, nana kali sāda nawui kachungkha heisangkapai ot chi, aremma eina heisanghaipai shine jine. Maisangpaimana ji malei. Mamsa, chiva, even in section 11 wui, hiwui right to fair compensation liruno, National Highway Act liruno, maisanglapai malei, masālapaimana, mashichinlapaimana ji malei, lamko, kha shichinlala, at your own risk. Ya, your own risk ne. Ina chili mathālāk kahai shim akha sākalo. Chiwui declaration of intent chili, chiwui thili. Assam ngalei bulldozer na juda, ningkha JCB na, Poclain na sākhaira. Kayākha shivamra. Ya. Kha lui sākha, ashi makhuirang khaina nana vāzālo. Chiva khikhala na mashimānlaga, kha something invest kasāva chi, chiva chiva at your own risk. Akha, katongna ringphākapai akha lei, ina akha malaikhai. Aruiwui, hiwui right to fair compensation wuiliva, kali sāda notification shokkahai tharan chili, hithāda khuira kho da, assess sāhaora, survey sāhailaga, aruiwui 3D wui thāda, ya, declare sāhailaga, makhuiluimara, mashichinluimara, ara hi project hi drop sāhaora dala, shokhaipai jila. Hiwui pa hiliva, right to fair compensation hi. Chieina, kha National Highway Act hiliva chi masāpaimana. Chieina, kaikhana, ai, ishi khon zārakha, khangatei shongfa khangateili zathaopai jiakha, mai kazatva zathaipai, kha nathumli 3D shokhaiakha, compensation chi miphungra de. Hiwuiliva, apong akhali yang, hili chikathāwui, hithāda aruiwui shunungpai jiva chi, chiwui provision mazanglāk jila, arui National Highway Act hiliva. Chieina, kali kasāda nawui chi khuihaora da ashina declare sākahai, khuihaira chi declare sākahai pangshap leilāk kahai de. Chiva ashina makhuisālala, naoda hiya ishiwui plan chi ngacheihaira jisālala, chiwui compensation chi makhami masāpai. Ya. Chieina, chithāda government nala ithumwui vangda saklāk eina yaruili inconvenient masākhavai da machunmida lei. Laga ithumnala thāda, chili, ningthaklāk eina chi athishurda lei ithumnala fair play, ya, thāda fair game, athumnala ningthaklāk eina ithumwui vang chukmachunmiakha ithumnala, athumwui vangla mathāda, ot chi sāvākhavai da chukmachu khami chila phaida da khui. Maningakha ithumna, athumna chaka sakmida khui, ithumwui vang protection mida lei. Kha ithumnava thāda, maximum thāda shushok khavai da kasā chila maphāki jida. Arui, ina hili kharā tharanli ina pao sāi, shongfali kachungkha theira kho da, theila theipapamei. Chieina, matheiranglaga ina thāda, ina yangmeina thāda, net lila, shiwui, internet lila, ina yangmeina search sā chine. Hithāda, after the 3A mathili shim sākasang, improve sākasang, hiwuili compensation khamiwui case yāng eina phā china. Masamphangmana. Khangatei ngaleili thāda masangrok chang. Yo, kachangkhatna. Hithāda sangroksi za. Thāda theihaoki jila. Ithum kaphung katāhaida, ya, minala matheimada phai. Kha, kachangkhat masangrok china. Kha case akhava, thāda samphanga. Aruiwui highway expansion hili kathā khalei jiakha, yarui kaikhana, rida leida khalei existing wui area, highway wui area chili shim, dukan, shop, shopping complex sāsānkahai. Ya. Chieina ara expansion kasāli, awui chila, shop chipa chila, henda kakhuipa chila, kala khangatei chila. Chipava structure akha leihaokida chiwui attach, land li attach sāhaoki chiwui market value evaluate kasā darkar sāmo, dukan sākahai tharan chili. Kha awui chi kathā lei kha National Highway lila, anala shokkhuiluihaila. Chiva shong hakhaomo, ye shokkhuihaokida shopping complex kahak khamda. Kha compensation chiva, ana encroach sākahai ngalei National Highway wui, central government wui ngalei chila ana encroach sākahaiwui building kachui sākahai chi compensation mira kha mamira khalei chila. Kachi mamimara chila. Court na kahāng ko. Ina thāda browse kasāli chi samphang chiya. Kha awui ngalei chi highway li katonga kasā maningla khunuklila sāfui la. Kha expand sāliva awui National Highway li machubing chiva compensation samphang chila. Kha ana makānlaga shokkakhui chi, arui ishi kaka chili Showumpung, nada maningla Showumpung chili kachungkha sākahai khaleiya, nathumla Imphal theira, re, athum chi, kathāli feet maku kathā shokkhuihaisai wo, National Highway li chi. Chi katonga sākahai chi compensation masamphangmana. Chang, ta chi, chila, thāda akha leipapama. Come, so please. Ishiva, khatha, mai, marama khatha hi, issue package 1 hi. Arui matailakna legally construction khuida, laga unauthorized illegal pa hi, hi khani versus mang e. Chieina ara illegal pa hina, legal pa hina, masamphang kha crisis mang e, sir. Chieina arui na ngai ba, arui thum kashāli. Athumwui arbitration wui lapa, athumla sā, kamla sāpa, athum tung level jang. Aruila tamchāli ina illegal construction sālapai. Or khangatei apong pai arbitration sālapai. Ina case file sāsāna, highway chi thingpai lai. Arui ithum tungna hāngchiva. Oi, ana court channel sāhaoda, ana sāhaoda, i masamphangpai bro wo, ishi mi ka bro bro hi, hiwui tension chi chungna leikahaila chi. Chieina aruiwui question sāngaiva, any person, any organization kathāda case sāsānu. Naoda samphang thai, masamphang thai. Kha development chi, athumwui government sāva hi le National Highway chi, sāsā masāvāpai lai chi. Mi akha court sāakha thinghaolai chi. Chipali khani chi le. Ithumna kashāliva. Ai, case, court case file sāakha, nashi ya lo, zong lo, pa chi. Chi ithumna mi chungna hāngngai chi. Chiwui confuse mang e. Chieina ina any court li kachāng sā iwui right da. Chi court na, chi court right da. Chieina iwui ning, iwui theingai pava. Ina court case file sākahai hina katongali, thāda ban sāpaila, kala iwui legally, iwui khamashungdala, iwui khamashung mamimina, athumwui unauthorized pa hina, ai iwui masamphangmei jiakha, katongali mumbai chi, hina court hi katonga thāda ban sāpai issue hi, chieina iwui arui sāle, dan hāngngai pava, legally, illegal wui issue na, chieina athumwui illegal pa hina ara legal pa issue sāda, ara khamashung pa hina, makhamashung pa hina, ai iwui masamphangmei chi hi, issue hi case mang e, chieina court channel sākha, issue thingpaila, atam zangpaila pa chi, chi hānghai sā. Okay. Aruihon question rule hili masākapai maleilām ko. Tampa Pakshongva eviction drive sāda khalei hi nathumla social media singaida theingarokserda leira. MLA minister sākasāwui shimla kachungkha sākahaida khalei ko. Chieina government na intention kala determination leishi jiya, sāki jiakha sāra. Kathā chakshipai jila. Laga ina khamachit maningna iya court li leida ina thei. Government na thāda FIR kasāsi nathumwui mirin ringkashi ngasāra. I eina tangda judge na yang. Ina JJB li, Juvenile Justice Board li ina statement akha khuihaida, ili court na, i chili Joint Registrar, Deputy Registrar, High Court li pamsai, deputation eina. Summon akha rā jina, court wui eina. Phatkhareli book jida. I court judge da. I ngasotnaona ili summon sāda. Kha phat summon kharā chili vāmimina hithāda, atam hi hili rālu chitharan chili book jida. I khikha ngachee maleimana jila. Ina judge sālaga ina statement khuikahaiwui witness akha sāda rālu kajina jila. Kha chieina thāda Imphal li thāda arui live la sāhaida lei yang. Kahak mi tarākha lei. CSO kiki. Ina magistrate sākazang iwui court li khuikharā chiyang. Thāda shiwok onserhaowa, kazang yang, thāda khangatei arui TV katāli, pong, pong, pong da khamatuibing chi. FIR sāla tukhuikahai tharanliva. Shiwok onserhao. Thāda, ina kahāng tangda ya. Government na sāki jiakha sāpai. Masāmara jila thāda masāmara. Kha government na masārarmara jipa chiva, ina nana sāda khuihaiakha chi muihaora jina. Ya. Kha chi intention li leira. Report chi achingli tālaga governor na sālu jisi ja. Chānsāda arui governor na sāda khaleina yang, khipāna masāmara khala yang. Thāda chi ina hi kateonao thāda controversy sāhaida i khipā khipāla maningthukida. Thāda ina actual scenario chi iwui life experience wui einala kahāngna. Thāda chi sāki jiakha, thāda semhaoki jila sāpai, nungaifuki jila thāda sāpai ya, chi government intention li leira jipa chi. Ina adang nana ojāna khangahān chili khangatei akhala ina machān sāngapai. Ara nawui ngalei hi, nawui shim hi feet 9 dala. Laga feet 15 hi khuihaoki jila. Laga feet 5 mangla leidai jila. Ojā chila shokpai diya. Feet 5 hina kathāda shim sāpaiwuira yang. Arui nana hāngkahai thāda ngalei min tammanlaga yang. Chi chi katonga chi ara kathā lei jiakha. Ngalei chiva mathālāk eina thāda leikasānda ara hithāda katatta leida hipa hiliva khikhala maling khangani eina tangda ngachida khaleina. Ya. Chiva arui severance damage da ya. Thāda ngalei katat kahaiwui vang, maningakha shim chi katatpat kahaiwui vang, makai kahaiwui vang, severance da arui English tuili ya. Chiwui damages dala ngavāluida. Chieina ara atam akhaliva nawui plot chi 100 by 50 jihaida mi katonganala longhai jila. Arava 100 by 20 jihaolu. Kasāng kasānglāk jiakha 100 by 20 mang. Chi value chi maleiluithula chi. Ya? Chi katonga chi, chi provision li zanga. Chipa chiva, hiwui right to fair compensation hili. Kha National Highway Act hili mazangsālala, Atamva procedural law pa chili mazangpaimara jina. Kha hipa hi aruina ojāna khangahānpa chi, chi zangphungra jiwui kahaina. Hina court wui interpretation li ya. Chieina, rida leikasā nawui market value, land chi acquisition masāranglakha, masāchuranglakhawui market value, sāchukahai market value wui difference chi, chi chi yanglaga, laga athumwui actual market value chi, katonga chi calculate sārumlaga damage chi miphungra dala provision hili zanglui jina. Arui hili, hina incorporate sālui jina National Highway Act li. Baba khuira hi athumna certain area chi kakhuili mikahai kawuiva just feet mati phangā mang taikahai maraira jila, china khi sāhaora. Khikha sākhavai maleimana jila. Kala asama hithāda kakhui tharan chili nanava feet 20 mang expand kasāna kha asama ojāna kahāng thāda iwui another 10, 20 sāchuvāphura hila calculate masākapai masāmana. Aruina sangmila chieina consultation athumwui competent authority eina affected party chi chān khangazek atam tharan chili nawui chi khuikāki jina. Chi chi provision chili, chili zangpapamei jina. Mai. Investment arui pung hi, lep pung khuila, rat mang kaina pung, pung khaidala. Kathālikha, aching jin khuithuda, pung lei ji, nu pung jana, aching lei, lei ji, tada ngai kha. Chiva ji ithumva protection khi na chiva ji. Provision chi kha. Lei, athang, pung ko lei va, jing, miyang ji dala. Ai the, ara, ina example, ina phap katā thākha, hivak shong hina tungna. Hivak shongna ngalei, shongfa ya chingna. Maningla, hila mapu leidalei. Hila mapu leidalei. Hipa hiliva makhuithura. Kha hiwui kakot katonga chi hili haitaira jila. Nawuili. Kha hi ara nawui mapu nana masāpaira khala jila. Kakhi khala. Kakang hai chi, compensation mini ka. Compensation. Mini ka. Ai, this is it, right? Aja chiva, chiva chi, ina athang hāngkahai thāda. Right to property hi ithumwui constitutional right na. Iwui ngaleili mi akhana athumwui shimwui khamakhao mahersangpaimana. Iwui permission mazangla. Tangkhul eina iwui ngalei chili iwui arui mi khangateiwui kot kahai ngalei chi mahersangpaimana, because I have the right to enjoy my land. Iwui ngalei chi ina chili khikhi lingaidalei, naoda i certain project sāra daleidalei, chili ana damra sāpaimana. Damra sāra jiakha, chiva nashiwui arui khito, chiwui department agency chili first ana permission khuiki kajina. Hili sāke, mamangyakle. Ya? Kali sāda nana, ai, iwui vang phai, iwui vang land development lei, phaire. I masāpaimara, as kha khangateili sāpaimara, sāke jiakha, na chiwui fee khuipai jila. Fee pa chi ya. Chi agency wui eina khuipai jila ya. Da chi, chithāda sāpai jiva. National Highway 2056 wui issue da 3A, 3B, 3C, D, E, F, G, H da leida khalei mili, arui hāngda, khanaona hāngda, right to property leilei. Thāda, gazette va, notification va 3A hi shokhai. 3A shokhai chili government na, highway da kharā ni kharā lam lei mathā zingkum mati phangā notification shokhaowa da ina iwui ritpa, iwui thingpa mi, or iwui yangkhui khikha masāhai leilala da. Laga ithumwui Act khayang atamliva, 3E li right to possess government na ithumwui leirākhuiki kajiwui leilaga 3A liva government wui ngasāhaira, hithāhaira kajiva malei, mikihai sāi, thāda theipāli. Chieina ithumna, ai 3A chi shim sākasang hi, kateokha make up sākasang hiva illegal na, illegal na da hāngda lei chi. Chiva chi, chi article chi, Act chi. Kha hāngda hāngla chiva. 3A hiva government khuihaiva maningla ithumwui, thāda, mi theipāli. Just thāda inspection inquiry kharā thāda. Leilei chida. Hi A, 3A, B, C, D, E, F, G alungli, alungli. Ai, hiwui einava. government na khuichao kahaina hi, thili masāsangpaimana, o, kateokha hensangra, ina hi sāsangra, masāpaimana ji. Hi ithumna leira, ojā chila hāngkha ji. Kateonao repeat va sāhaora le. Ina akhon 3D wui thiliva, chiva declaration of acquisition kajina, chiva haklāk kahai statement de, hi ina khuihaira da declare sākahaina government na. Chili ina sāsangluilala, chiva machāki jaite, chiva va right to land acquisition hiva government wui right li leiva. Ata ina haokaphokli atam chi shimānpaishina da mahāngthura. Kha government hina public wui, private wui ngalei hi khuipaiya kaji hi for public purpose, ya, for public good. Kali sāda, highway kathā hi, railway kathā, airport kathā, hi katongwui vang kannāhaokida, hiva acquisition hi sāpai kaji hiva ainna mayāhaina. Kha acquisition kasā tharan chili compensation hi miphungra kajina. Chieina specific act nala compensation hi hithāda mira da leisersai. Kha katonga chi matik masāthu, mapenrok thukida hiwui 2013 wui hi rai. 2013 wuili athang section 105 wuili ina hānghai thāda, chili exception lei, exception jiakha National Highway Act hila akhana, 13 Acts hi, hina athumwui kasāwui compensation wui chi zatra da hāng zatsā china. Kha 105 wuili kathālui khala jiakha LARR Act wuili, ana kahāngva 3 chili kahāngva kathā khala jiakha, government na notification akha shoklaga, within 1 year shoklaga, hiwui 13 Acts hila LARR Act hina cover sāpai china. Arui constitution li 9 schedule da akha leida, 9 schedule li anything samkahai hi constitution, court li mavāpai chila. Chithā sāda LARR Act hilila 4th schedule va hiliva, hiwui LARR Act hina mazatpaimara da leisai china. Chieina government na 2015 li August li sāda notification shokhaina. Hila National Highway hila compensation khami tharanliva, hiwui 2013 eina zathaoranu da yang. Chieina aruiwui LARR Act hiliva, hithāda notification 11 kashok chi, section 11 kashok chiwui eina market value chi calculate sāra da zangda. Kha highway liva, National Highway Act liva, section 3A wui eina land value chi, property value chi calculate sāra da mazangmana china. Chithāhaokida improvement la chilila sāsangpai china. Chiva va ina thang haola, khuilākra, khuihaira chi maleithukida, ila chili makhuilapai, atamla zanglāklapai, ila shim semsangpai chila. Kha shim kasem chi, iva shim semhaora kho da DC li pao milu china. Competent authority li pao milu china, knowledge leingasaklu, permission khuilu china. Chithā sālaga shim chithāda semsangakha, kali sāda kachangkhat 3D kharā tharanliva, khuihailiva, nawui chi khiwui eina compensation mamiki jida, market value chi mirāsāra chi. Kha aruiwui, ina kahāngpanava, athang ojāna khangahān chi. Chithāda declaration of intent chi 3A li declare sākahai chiva ithum ning sālu china. Chiva va, hi ithum ningrin leihaira expansion wui vang. Chieina nathumla yanglu, khikhi project khuikāngai sālala ning sāhaolu da notice khami kathāna china. Chili ithumwui own risk eina ithumna sempai. Kali sāda improve sāpai. Kha chi chi, kali sāda asama expand kachangkhat kasā zanghaosi chila, sākahaihaosi chila. Chieina athang ina hānghaira license wui, NOC wui, fire department wui khangatei katonga chi ithum changliva hiliva mazatnālapai kha, kali sāda nana, ina, DC li, lairiknao akha misanghailaga, i hithāda sākhavai leidalei. Hiwui lungli nathumna makhui 3D chi declare masārangakha i hithā sāhaora, sākhavai leidalei da sāsāsi jiakha, National Highway Act liva compensation chiva samphangra ina market value chi. 3A li, arui land chi check kasā atam tharan chang, land chiwui khi thei, chi khon sākala. Kha ngalei test kasā chi leida ya, athang chi. Test kasā chi, hili, hili, hili yangchiva. Test masālākmana da iva, ya, iwui thingkhuili malei, test sāsa ya. Kha, aramva, ithumwuili, malungkhui leisā, da chapa. Kangmang, malungkhui leisā atam tharan. Kathāda sākhuira, arui test sā atam sāla. Kathāda sākhuira kala, kathāda, Mai, thāda Act liva chi zangkho, 3B li yang survey sāra, aruiwui authorities bing yang, experts bingna, thāda survey sāra, chipava, thāda ngalei kaikhi, thāda mingchāki kaji apam lam sāsāpai, yang kathar kasem kathāliva, aruiva expansion eina mang eina makhuilu jila, katharla, yang kasemla leira jila National Highway li. Chieina chithāda test va sārana, ngalei hi, apam hi zāra mazākhala katonga chiya. Kha chithāi jinda, thāda, lailikliva leilaga, mangasāla kachungva leida pamra, chisangva. Kha thāda aruiwui value va chiva, mashoila sāzatda leira. Thāda, chili thingwang hiyākha porda lei, hi va chiya. Kha ngalei thāda test sāi, kha thāda geologist bing ya, chithāda kala, sāva sārandala, kha katongli sāra kho ji chi, ini sangli chipava, department katongli understaff na. Thāda, understaff na. Manipur katongli athum vālu ji chi, athum office li mapamlākmara, chāmsāda ya. Thāda chi zangva ila thāda mumong e, thāda katonga masālapai chi. Pungva ta chi. Ishi hi kazanglapa pung 12:30li hāngtāra da Imphal eina katāna, kha khuihaida ya, kha pung 2. Kathā nashi question maleikha hi eina tanghaosila. Acha, acha. Wui mi hi, kaikhali forest chingmi, kaikhali forest chingmi, kaikhali wasteland chang, kaikhali hi the residential area da khai da lei. Kha, kachungchang ithumwui agriculture va, horticulture va, ithum lui vāsāda khalei, ithum ringda khalei, yan ithum khalei. Yang, da ina da, phaninga, ithumli Sorpung shimla ya khalei government service akha mang, yang, akha maleimana, sipai akhana. Da ithum ringda khalei khamtai ithum, chiwui ithum, da ithum. Chithākha hi wasteland da singhao, hi saiga, chipa chi eina kathā kala, chiwui ithumwui, kathāda yangda lei government. Chipa chiwui thāda hāngngai, value chi. Thāda masāthu ko. Leimei kasāna ko. Ina thangkhamtai ko. Ina ya ya mi jimi lo ishi kara yang, sir nang kare laga, kala na hui se. Ina, aya ngayā chi, huihaira, pung 9 maikhali, Imphal DC li, nashiwui, hithāda land acquisition kasāli compensation mikahaiwui reference hi khamilu da ina ali request kasāna. Chieina ana akhama mige da hānga. Ina ai, milu milu kha, ina ngathor shong pung 10li akha lei kho chieina ana ngayā shong chi ngalāngda, thāda chithāda chihora jina. Chieina athumwui ngalei chi land value chi ina hāngchitheike yo, chipava. Ina hāngkhangai panava, miwui ngaleili, Delhi kathā, Punjab kathāliva, square feet li paisa chi tarā mijila. Ya? Thingkha thingkha ni mijina wo. Tampaklila sāda, sakmeidala khamila ngavai. Ina athang hānghaola, ishiwui complaint kathā, objection kathāwui chili, athumna kapo chi square feet li 5400 la poda leite. Khami makhami pa chi hili theihaora aruina pāshokki jili. Da chi, ithumwuilila, ithumwui thāda, Ishi Meitei la zangda lei, STC la leirāsāra. Chili ithumwuilila thāda mashung tāplaga kateonao mang eina semkhami chila ithumwui tākhanani. Chipava ya, India government li paisa leiwo. Paisa lei sini. Chieina ithumwui ngalei hi value makhalei thādala masāngasakngaimana. Chieina compensation hi thāda ithum kula mailai eina ithum mi eina ithum akhava sāda leiakha, chila kateonao thāda chungmeidala mingasakngai. Hili thāda aruiwui revenue village Lanching Achouba kaji hili agricultural land li square feet li 54.42 mida leida. Hina base value jida chi. Ya, thākha chiwui arui four times sāsāra kajida chang. Chi agriculture ko. Chieina hili chuimeikap kaji hina aruiwui gari da hila tangna akhana. Chiwuiliva agricultural land hi 86.09 mida lei. Yo. Thākha homestead land ngalei shim sākachui hiva kathā khalei jiakha atang ina 54.42 khami chi 351 mida leida. Shim kasemwui square feet li ya. Chithāda mida lei. Chila thāda kachuiliva zanghaira. Ina phaning kasāva chuimeikharda milapai dala khuisā china. Kha ashiwuila kaikhava lupā 3, nepsa 41 paise, 3.41 paise mangla mida lei agricultural land per square feet li ya. Chieina chichi kachungda zangda lei, 3.95 paise zangda lei, 9.71 paise zangda lei, hina ithum mashong khanganai haira. Kha athumli 52 mida lei, 52 khani mida lei, 86 mida lei, 54 mida lei, 44 mida lei ya. Agricultural land ojānala thāda ithum luivāzāwui. Thākha chi ithum mashongla, thāda ithumla chat lingsang papamla, athumla chat lingsang papamda khalei da. Thāda chithākha ithum pānava hikathā agricultural land hi machungmana jila. Thāda chi sāchukakha ithumli chungmeidala mingai jila. Ne, khangateiva leifuna. China last sāsa, sāla chonhaira. Hai, khim sā. 23 bill kai chili last final pāli, ila kadang haoda sana kamu mai fakta ko bill kakai changli. Last li ki kamu ki kadang business bai ki phak changda. Online. China hiwuina. Ya? Right to fair compensation wui hi, hiliva, aruiwui section 11 wuili notification, preliminary notification kashok chi arui 3A pa chi, ngarai chi. Chithāda kashok tharan chili structure hi masemluipaimana china. Chili mangarumsangluipaimana china. Aruiwui Highway Act hiliva semsālala authority wui khamayā khuilaga, permission khuilaga semakha, chiwui asam market value pa chi ungpai china. Kha section 11 pa hiliva kathālui khala jiakha hiwui hiliva, chithāda semsanghaolu, ngaishida, theitheilaga semsanghaolu. Thākha asama highway chi ungli nana shim pa chi, china obstruct masāpaila, shim chi sākakhai kaji chi ngavai china. Shim sākakhai tharan chiliva, machine na phanthui kapai maningla, JCB khangatei khangatei katonga zanglaga, mi kha zanglaga, sāra sāra jila. Kala chiwui sākhai khai debris la kali khala vāshiluira, chiwui aman zangkhai katonga chi, JCB khavaiwui miwui khangachon kakhuiwui vākahiwui katonga chi, calculate sāhaora chi, chili lakh khani tāhaora chi, chili asama nawui ngalei chili na compensation samphangra da, chili nali lakh 10 mira chi, lakh 10 chili lakh 3 chi katapki jila chi. Nana status, ha? Shim semsangkhaiwui chi. Aja National Highway pa hili masāsi phāra wo. Ta chi, hai chiva, khinone, hipaiva, right to fair compensation dina ya. Sākhaine. Chieina arui KZA National Highway arui sāda hi, compensation da area di sāda aruiva, sāda National Highway compensation tangina. National Highway rāki ji A yaoda, ji A kaphung jiva. Ithum hi, in Imphal tampak li pamninglaga, Ukhrul Municipal maninglaga, chili pamninglaga ithumwui Village Authority Act li village da. Chieina ithumna shim akha sākhala thāda DC li pamni, Ukhrulli matākhamei de. Kajiva village headman lei, village chairman lei, village da. Ithumwui headman chairman pamni lei. Laga akhana, kajiva shim sāki kajina, public land masāki, private land owner, ithumli sāki kajina. Jiakha, laga May 7 li, meeting kapamli, chili kapamli, 3A, pamkahai chili, shim sāki dismantle sālu, chi soke. Thākha 3A chi, kaphung hi imna lei chi government na khuihai maningmana. Thākha chi, no, chi notice hi valid sāla, genuine sāla, da. Chi 3A hiva, government li compensate sākahai lam maningmana, athumna, hi khuira, chi sākahai just inspection, da, apollo rākayang da. Da chi 3A rākayang hi, DC na, magistrate khilākana, dismantle sālu da notice kaphung chi, genuine sāla, or masāmana, Ithum nawui chi mashungsi phālākra, arui ila sāngai jiva chi. Personally hānglu jiakha, ithumwui village authority li authority mingailāksina. Ya, village headman li authority mingai, permission chi awui eina khuilala phāmeira. Kha Act wui athishurda competent authority kaji hi define sāhaida leida. Chieina competent authority hi central government na appoint sāra jina. Chieina village authority li arui awungali headman li central government na appoint sāngasaksi jiakha katonga chi ungtāra, headman na permission mihaira da yang, chithāda compensation samphangki jina. Kha as far as National Highway Act hiliva, competent authority shall be appointed by the central government jihaokida, athumva headman kala VA li appoint masāla, DC maningakha SDO li sāhaowa. Thāda ya, apam apamda leiya, hi Ukhrul for Phungyar, hiva, Kamjong, it is DC. Thāda sākha nana permission khuiki kaji hi competent authority eina khuiki kajina. Concern authority eina khuira. Kala chimangla maningmana, department la kachungda leida ina kahāng chiya. Forest department, aruiwui, water department, electricity department chi. Chiva village headman nala maningmirarmara. Chieina chiwui permission chi kateonao kachang chi phai. Thāda compensation chi khuira jiakha ya. Ina shapsāle. So, so, thāda, ana sāmilākhaira. So, ara break shida leihaosa. Chāmang mamānlaga ya. Yaruila kapamla chothaira. Angatho, thaklāk eina phākazā, phāzālaga rākharā sāhaoda. Nathumla, thāda kathai leida leira, thālala pelāk eina refreshment hi makarthura. Chieina nathumla ningshihaira kaji hi hāngngaiya, langmeida. Arui, ithumwui khayāshipai Sarlek na hāngmikahai saikora hi, ithumwui vang kanda khavai hāngmi sera, kali kha awui tui hi repeat masāpaithuda. Ara live telecast hina, chili nganāmilaga, ara shimli kasā akha, nawui mobile chili nganāmilu, nganāmilu kaji hila hāngngailuishita. Ara break leida leilakha da hānghaoga, Judiciary Department li Sir Lex eina Sir Shungpamda lei. Tangkhulna va highest eina pamda lei ko. Da, Tangkhulnao chikathā otpam, ngapham chili pamda da maphaningsāmana. Da, Tangkhulnao akha sāda, ithumwui vang concern leilāk eina, aja hila atam kashoklaga, ithumwui kashak kapai chi ngasānmilu, ngasānmimsa kaji atamli, mathānthura va, mathānthura rāmida, aman kasaka tui chi, ithumwui vang hāngmida khalei chi, ithum nganā katip khuisa, mamlai khavai la sāsa, chiwui athishurda, ithumna khi sāpai, sākapai leikhala kajila, ithum sākhavai sāsa kaji yaruili, latluishida, hāngngailuishita. Arui kashi kaphā khuihaosa. Ishi thāda ngaraimi sālu jo. Shaikanili, rāchanangda, kashi kha sothaoke.